Un felis anochi, televidente. Polis tin diferente asistensia ku nan a duna na komunidat di ora atras di lomba. Nos a kompilá e itemnan i laga nos ban pa nan. Den ora trempan di mainta sentral di polis a un yamada ku tin un aksidente ku a tuma lugá den Bahamasweg. Ta tin indikashon ku ta outo a dal un hòmber. Na yegada di e patruya, en bèrdat ta bin haña víktima sintá kantu di e outo ku a alkans'é. E shofer di outo duna di konosé ku solo a blènd'e i e hòmber tabata kanando riba kaminda i esei ta e motibu ku el a dal'e. E víktima ta tin un kap formal patras di su kabes i esei ta e motibu ku polis a pidi pa ambulans pa asina paramedikonan tira un bista riba e víktima i despues a transport'é pa poli. Polis di tráfiko tambe a bini e sitio pa asina kuminsá mesora ku e investigashonnan pa asina haña un klarashon kon tur kos a bai. Esei tabata un aksidente ku a tuma lugá den Bahamasweg, Buena Vista. Kaminda tambe tabatin un aksidente na kaminda pa Saliña. Einan dos vehíkulo a aksidentá. Un turista bai lora kaminda e no mester hasi esei i nèt na e momentu ei e dama den su outo tabata aserkando direkshon pa bou. E choke tabata inevitabel. E outonan a dal den otro i e dama shofer dje outo di famia a resultá heridá pero no di gravedat. Polis a pidi pa ambulans, paramedikonan a yega einan i a tira un bista riba e víktima, pero despues di esei el a opta pa bai su dòkter di kas. Loke ta daño material si ta tin bastante na ámbos vehíkulo. Tabata un aksidente ku hala basta atenshon den oran di mainta den e área di Saliña. Den oran di mainta a registrá hopi aksidente di outo. Na Plaza Hariri einan tambe dos outo ta dal den otro. Pa un motibu òf otro, Nèt drentando e plenchi tráfiko, e vehíkulonan ta dal. Ta tin polis na e sitio, pero no ta tin persona heridá. Por a tuma nota si dje vehíkulo Toyota ku e otro outo bin dal tras di dje i a dobla tur e baul. No tabata un aksidente grave, pero sí basta tráfiko ya ku vehíkulonan tin ku baha spit kompletu pa pasa den banda kaminda e outonan a dal. Despues ku forensas i polis a kaba, A kita e vehíkulonan for di meimei di kaya i e tráfiko por a sigui manera kustumber. Kaminda tambe polis a duna asistensia ta riba Helmi Magno Wiels Boulevard, nèt na altura di Extra, i nan a bin tuma nota ku tin un vehíkulo pará parsialmente riba kaminda. Personanan ku a pasa a notifiká polis di un ke otro i na yegada di e patruya polisial a tuma nota ku no ta un aksidente ta tin, Pero tabata un dama ku no tabata sinti su kurpa muchu bon, esei ta motibu ku a para kantu pa asina yama ambulans pa duna asistensia. Esei ta loke a tuma lugá riba e kaminda i no tabata trata di un aksidente ku a tuma lugá. Malechornan den oranan di mardugá a kibra na un skol na Tera Kòrá pa asina por kue kos. Tabata mainta ku yefrounan a yega skol a tuma nota ku ta tin kiebro na dos klas. Tabata un desaster ku e ladronnan a laga tras. Nan a brua tur kos den e klas buskando kosnan di balor pa nan bai kuné. Tabata trata di Kolegio Annie Coenraad, esei ta Tera Kòrá. Na momentu ku a yega skol, a tuma nota di e desaster i mas ku klaro e dos klasnan ku a keda kibrá e alumnonan no por haña lès. A yama polis i polis a bai na e sitio i a pidi pa TOD tambe pa asina bin tira un bista riba loke a tuma lugá. Tabata un momento hopi ferfelu tambe, ya ku ta tin ku para lès ku tur konsekuensia ku esei por trese kuné. Malechornan a disidí ku ta kibra e skol i buska kosnan di balor pa bai kuné den oran di mardugá. I pa koroná e obra, e malechornan no a hòrta so for di e klasnan, pero nan a disidí di kometé destrukshon tambe i shusha henter e klas ku fèrf. Tabata un situashon hopi lamentabel pa esnan ku ta traha na e skol aki. Polis a bai den kaya yobida ku ta keda riba Seri Papaya despues di haña informashon ku tin un bringamentu tumando lugá. Na momentu ku e agentenan a yega a tuma nota ku no tabata un bringamentu, pero sí ta tin mal komprondementu den famia. Aparentemente un hòmber ta keda den e kas i e famianan no ke p'e keda mas, ya ku na nan pareser e ta daña tur e kas i e ta hasi kos ku nan no ta gusta. Polis a intervení den e problema aki i despues tin ku wak kon ta hasi pa asina yuda hendenan ku tin problema ku otro. Famianan a bisa ku hopi biaha nan ta pidi yudansa, pero yu hende no ke yuda nan pa asina saka e hòmber for di kas. Mas detaye Telenotisia no tin, pero sí polis a duna asistensia riba Seri Papaya na momentu ku kos tabata sali for di man entre famianan. Esaki ta tur loke nos ta tin prepará pa abo televidente. Danki pa sintonisá e sekshon polisial i sigui den sintonia di Telenotisia.